Хакас хазна университедінде оол-хыстарны ӱгренерге алар тоғыс пір айға чағын апарыл парир. Пандемия тузында пічіктер ырахтан алылчалар. Пӱӱл 150 азыра кӧстеге 1500 бюджет орны пирілче. Ол санда хакас филология кафедразына 23 орын. Пу кӱнге 14 ле кізі мында ӱгренер кӧңнін искір салған. Кӧбізі колледж, училище соонаң. Школа тоосчатхан чииттер игі тудып маң чоохтанчалар. Сағыстары сағам анда ла. Азынада иділген списоктағы 20-ҷе кізі ам даа ӱндескелек. Тус асхынах халыбысты, пір неделя даа нимес, аннаңар маңзыранарға кирек. Паза ӱгренерге кірҷең пічіктернең тиксі хобырып алып ызарға. Пір ле страница полза, ниме, системаға кирбинчелер. Анаң, ниме, паспорттың пастағы страницазы хайди даа поларға кирек, паза хайда прописка. Ол нимелер чох полза идӧк, ол, ниме, санға албинча. И, ниме, пічіктерің ызыбысхан соонаң хайди даа сыныхтап турыңар системаны, анда, ниме, сірернең хада тоғынчатхан секретарь, ол, ниме, ӱндезіг пасча. Прай чахсы ба, саба ба. Кӧп кізее пічіктерін интернет пастыра нандыра айландыр пиргеннер, аннаңар соона салдырарға чарабас. Тузында хабынған кізі тӱзедіглер идерге маңнанар. Абитуриенттер санына киріліп, кафедра істіндегі сыныхтағларны ырахтан тударға чарадығ алып алар. Кем пістің чоннаң хада поларға сағынча, хакас тілін паза литературазын ӱгренерге, аның тілін, культуразын, пурунғы тӱрк тілін, амғы тӱрк тіллерін теңнестірер, хакас чоннаң хада поларға сағынчатса, англия тілін паза аның культуразын ӱгренерге сағынчатсар, ӱгретчі поларға сағынчатсар, піс сірерні сағыпчабыс, ниме, пістің уғаа ынағ ӧме, уғаа, ниме, ачых-чарых студенттер, хынығ чуртирзар, стипендия аларзар, общежитиеде чуртирзар. Хакас хазна университеді ӱгредиин тоос салған кізілерге дипломнар читірче. Пӱӱл пӧзік ӱгредіг алғаннаңар 1308 кізее пічік пирілер. Ортымах профессиональнай программаны хада алза, 2059 кізіні ХГУ сығарча. Оларның 24 проценті, алай 491 кізі ХГУ-ны саңай ла пислерге тоосча.